Etu kun para biya kuri dise? Nohoile kunuba suku churi kena tai la acha thik kuri dise naki? Nohoile ba tai para video thala time te olop etu community guidelines mistake kuri kena karne biya hoise naki? Channel opor te tai logote suku churi kena tai laga channel toh terminate kuri dise naki? Hoile date 8 rati te Neil eku nathaka hoi jaise, ki kuri dise najane. Ami la channel tu khotom hoise, hoile bi, hoile etu Arvind Bihari tu na, mane ekdum biya manu, tai nimite moi la sob barbad kuri dise. Moi tai ke nachai. Moi ke saile bi nachai. Ki biya bi lagise, biya pai ase. Apni khan ke bi aru request kuribole bi aise de. Mota tu bishi wounded kuri ase aru bishi manu para koise moi ke YouTube te nahibi koi kena na. Hoile bi etu tu apni la baba la platform hoi to. Handsome bola Bihari etu karne na ami la family te, ami la life te bishi problem di thaka te Bihari ase de. Hello guys, sob ke aro notun video te welcome kuri ase. Aji ami khan ke alag video tu nohoi, hoile bi ami khan ekta, ami khan la brother Tito Yips Vlog laga channel tu hoile, ami khan la brother la tu hoile terminate kuri dina ase koi. Etu tai laga channel tu hoile tu bon hoi jaise koise. Tai laga 14K plus ena subscriber thakise. Tai ke bi to tai laga channel tu hoile tu biya hoi jaise. Ena hoina tai bishi mon dukh te ase. To tai pra etu koa hisab te, tai laga situation hisab te, etu kuntu ami khan last time etu supermarket te kuntu Bihari shopkeeper logote ekbar jhamela ulaise. Etu tai ke apni tu Manipuri ase, moi jani ase, eneka ase koi kena aro tai ke dhamki kura, tai ke eneka kura laga tate jhamela ula laga. Etu piche te tai laga channel tu hoile eneka biya hoi jala ase koa ase. To ki jane, manu khan alag line thaki kena bi kiba kuri di kena thakibo pare, nohoile alag pra bi biya hoi thakibo pare. Hoile bi tai koa hisab te to ena koa ase. To tai ekta request kuri ase, morom pra tai laga channel te tai aro same to he, tai kuntu purana channel to ase, 14K plus thakise. Etu laga same to he tai pra aro naam bi same he kuri kena aro banai kena ase. Etia tai video ekta nishina hali kena ase. Ena hoina tai pra moikhan la motob lagi ase. Tai pra moikhan la support lagi ase. Aro tai pra etu same to he khulibo kena aro same to he khuli na ase. Etia tai 1000 plus subscriber ase. To morom pra tai ke motob kuri dibi. Tai bishi mon dukh te ase. Etu apni khan la, ami khan laga motob lagi ase tai bi. Etu karne kuntu last time happen hoise, etu piche te tai laga channel tu biya hoi jala ase koise. To tai bi ekdam mon dukh aro ekdam ghussa nishina bi eneka hoi kena ase, eneka happen hoi kena ase. To etu video, Bihari laga video bana laga etu piche te tai laga etu channel biya hola eneka tai koa ase. Etu ami khan la Tito Yips Vlog pra bi ki koi, tai laga bi hunibo, aro kuntu ami khan laga etu Chatingla Sangtam, etu moikhan la sister pra bi ki koi, duita la bi hunibo, tai jun tu hoile maiki mota ase. Tai jun laga duita channel bi morom pra support kuri dibi na, mota ki hoile, maiki bi hoile bi, etu mota bi YouTuber ase, maiki bi YouTuber ase, ena bhabna nokoribi, Naga manu ekjun ekjun support thakile hi ami khan sob etu age jabole ase. Etu karne duita ke bi motob kuribi, aro specially moikhan la Tito Yips laga te ami khan sob manu jai kena morom kurise koile bhal hobo koina moi laga bhabna etu koi di ase apni khan ke. Etu tu hoile morom pra share kuri dibi, ena hoina tai laga channel te subscribe kuri dibi, family members. Apni khan bishi bhal moi ke support kurina ase, etu nishina aro apni khan pra moi ke support kura nishina tai ke bi support kuri dibi, morom pra jai kena. Tai bishi koa nishina mon dukh te ase, etu karne tai laga channel tu moi screen te bi show play kuri ase, apni khan ke screen te bi play kuri ase, aro description bi rakhi di ase, morom pra tate jai kena visit kuribi, visit support kuri dibi de koina la kotha apni khan ke request, etu humble request ase, etu apni khan ke order nohoi, kuri dibi laga eneka kiba koina hoile bi ekdam mon pra etu apni khan ke deep pra koi ase, ekdam humble request ase, tai laga channel te morom pra jai kena subscribe kuri dibi. Last time kineka tai 14K thakise, etu nishina aro 14K bi jaldi jaldi pongchibo koina apni khan laga support lagi ase tai. Etu karne morom pra jai kena visit kuri kena subscribe kuri kena support kuri dibi koina laga ekta apni khan ke humble request ekta kuri di ase de. To ahibi sadi khan, ami khan sob para etu ami khan la brother ba ki hoise, tai laga channel te ki hoise, etu la opor te tai ki koi etu hunibo. Aro tai maiki bi ki koi ase, duita laga video bi ami khan sai kena end kuribo. Hello, Naga manu khan. Bishi din piche te ami video te ahi ase de. Ami aji video banabole thaka toh ami nobunabo hoise, jaise jaise na. Muri ja manu toh jinda nahe toh. Etu karne hoi jabo bhabna kurise hoile bi mon nopunche. Ami la YouTube tu July, August, September moina te bi olop ase. Ek hapta nishina na enika la ase. Bishi din bi nohoi, 6 din, 7 din. To ami la subscriber tu 14,000 total te. Hoile date 8 rati te nil. Eku nathaka hoi jaise, ki kuri dise najane. Aru same circle, same ID, same number te ami aru khulibole ase. Bhabna kurile ki kobo, etu te ulai jaise, alchir bi lagi jaise. To ami la channel to khotom hoise, hoile bi ami to bunai thakibo, koi thakibo, kuri thakibole ase. Etu Bihari tu na, first time nohoi, video te naha nimte najane. Hoile etu Arvind Bihari tu na, manu ekdum biya manu, ekdum kharus admi na, Hindi para ekdum kharus admi. Tai la history tu itya iman manu para koise, sabji bikri kura time te sabji bikri kura manu khan logo bi sob jhagra, customer logo bi jhagra. Tai la itya galamal dukan khuli kena ase, tate bi jhagra. Ami ke najana, jana, najana manu kiman manu ase. "E bhai, apni kura tu thik ase. E dada, apni kura thik ase. Sathi, apni kura thik ase." Poila kun bi ula nai to. Itya tai la history to ami ke jana manu, najana manu iman kahani koi ase. Aru tai nimte moi la channel jaise. Sab kuch tai nimite ase. Ki ase? Moi tu tai laga jaga te boha nai to. Tai moi khan la jaga te bohai ase to, moi khan Nagaland te bohai ase to. Aru tai nimite moi la sob barbad kuri dise. Kiman bahadur ase, kiman ki ase o? Enika tu na, bhal nai aru khushi nai, enika nokuribo lage. 14,000 kamabole na, kunba tu 10 saal hoise hobola, hoile bi 1,000 bi howa nai hobola. To Bihari nimte moi la video bana khan laga bi red card, yellow card, ki card, copyright, tai ki koi ase? Apni khan Sema manu la video banabole bi bhoi lage ho. Channel problem hoi jai na. Red mark, yellow mark, ki mark pai ase, enika koi ase. Apni la video bana tu enika ase, enika ase, koi thakise. Eta ki kobo? Enika koi thaki puri thaka time te moi la subscriber ekta bi nai, moi pra manu ke subscriber kura bi ekta bi nai, moi la channel tu zero. Hole moi aru etu same number, same ID, sab kuch etu te channel khuli bole ase. Etu karne aji video dale ase. Date 8 rati te moi la channel jai jaise. To eko video dala nai, aji video dalibo. Aru aji ahi ase. To moi la subscriber khan, aru moi pra apni khan ke kuri kena thaka khan, ami la channel te aru moi re ahibole ase karne, kun manu moi ke subscriber kuri kena thakse, apni khan morom pra subscriber ami la channel te ahi dibi. Aru ami khan, ami bi apni khan laga channel notun hobi, purana hobi, kiman ase, jana manu la to ita bi moi kure ase. YouTube tu najai to, moi la channel he jai ase. To YouTube to ase, ita bi itu khan la subscriber tu kure ase. Hole bi itu bi apni khan ke koi dia, janai dia na. To ita ki kobo? Ami to video kinka banabo, ki kobo, itu bi najane hoi jaise, matha pagla nisna hoi jaise. 1 second bhitor te sab kuch khotom hoi jaise, ita ki kobo? Aru Arvind bi bishi bahadur kura ase na. Itu ke to ek din na ek din to manu ase. Tai bi supermarket te ase. Moi bi supermarket te ase. Rasta ghat te bi moi ke touch kurise. Cross kura time te bi. Moi to tera kuri kene bi jabo. Tai ke touch nokuribo. Nohole tai ahi ase, jaga nai. Moi tai ke iman tok te ja time te touch hobole ase. Moi back kuri lobo, side kuri lobo bole. Tai para olop bi moi ke touch kuribi, olop bi moi phela sabi, moi tai ke nacharibo. Moi ke saile bi nacharibo. Etu to moi open challenge kura ase. Tai nimte moi la jindagi barbad kura ase na. Tai nimte moi ke sathi bhai khan bi, ami bhal para jane ase, apni mani pura ase. Dhamali kuri kena bi koi to bardasht bishi na pari kena ase, etu karne moi etu to open koi kena ase, open challenge. Moi to etu to nacharibo. Moi ke tera bi koile tai na, moi la video last time te bi koisu. Tai la kidney, heart, liver koise. Tinta la naam koise. Aji to koi ase chuku la naam bi kobo. Tai la chuku bi ulai kena bikri kuribole charta. Tai kitia bi moi ke terabo na paribo. Tai kitia bi moi ke. Bole tai nimte iman tok moi ke kuri kena ase na. Etu moi nacharibo, nacharibo. Olop bi moi ke touch hoise. Etu to moi to revenge lobo. Etu ase. To etu kotha bujibi. Aru morom para subscriber khan, sathi bhai khan, kiman manu para moi ke support kurse, sob loss hoi jaise. Hoile bi, aru moi aji Saturday rati ase, aji video bana ase, moi kali morning dalibo. Ini morning 7, 8 na, etu la bhitor te video dalibo. Apni khan sob kali morning te moi la video pai jabo, kali morning te log kuribo de, kone etu koi di ase. Hoile Arvind la kotha to clear ase. To etu ekta koi di ase. To next video te log pabo de. Apni khan sob ke notun video te welcome kuri ase. Hope kuri ase sob manu bhal thakibo. Ami bi bishi bhal ase. Aji tu ekdam ekta tension. Aji tu na bishi biya bi lagise, biya pai ase. Aro etu la kotha biya pa laga na ekta kotha apni khan ke kobole aise aro apni khan ke bi aro request kuribole bi aise de. Etu ki ase koile, moi la mota la channel tu terminate kuri dishe na. 14K ase, 14K plus khotom kurishe, terminate kuri dishe. Aro kuntu ita moi etu 46K la channel moi thori ase. Etu ke bi first warning mari kena ase, eku nohoi. Hoile bi moi apni khan ke kobole mon thaka tu na, Isor pra na, manu la life te, ami la thali hoile bi, apni la thali hoile bi, nijor nijor la thali ulai di kena rakhi di kena ase, eku nohoi. Apni bi ek din tu na, apni la thali kuntu la ulai kena rakhi di ase, etu log kuribo de. Aro moi Naga manu khan ke request kuribole mon ase. Ami la mota tu bishi mon dukh kuri ase aro tension kuri ase, tai la channel tu jai jaise. 14K sabi, 14K kunba tu sal lagi jai de. 14K kamabole na. Hoile bi 1 second, ek rati pra hi khotom kuri dishe. Etu pra moi ami Naga manu khan ke request kuribole mon thaka tu, moi la mota la channel tu moi aro same nam hi kuri kena notun khuli kena ase. Etu karne ahi kena aro support kuri dibi. Age te kinika apni khan pra tai ke support kurishe, etu nishina tai ke support kuri dibi koi kena moi apni khan ke request kuri ase. Tai bishi tension te ase moi la mota tu. Biya bi bishi pai ase aro tension bi bishi tension kuri ase. Najana manu pra tu najanibo de, hoile bi ketia moi khan channel jai jabo na bishi mon dukh hoi jai. Kile moi khan bi hard working kuri kena hi kiman ke hoile bi etu ini easy pra na punche to na, hard working kuri kena hi punche to. Etu pra tai bishi mon dukh kuri ase. Etu karne morom pra age te kinika moi la mota ke support kurishe etu nishina aro bi ami la mota ke support kuri dibi koi kena moi apni khan ke bishi humble request ase de. Aro moi comment biya biya likhi thaka khan ke kobo na, apni tu likhi ase, likhi ase, likhi ase, hoile bi ki jane apni la didi bhuni bi sai thakibo pare to na. Aro apni la didi bhuni nohoile bi kunuba maiki manu bi sai thakibo, kunuba mota manu bi sai thakibo. Nohoile kunuba tu ama bacha eki logo bohi kena bi sai thakibo. Eneka time te etu saishe koile na, aya, sorom nai apni? Apni kote pra aishe etu bhabna kuribi na de. Abi moi English, Hindi pra tu kinka translate kure najane de. Iman biya biya bi likhe kwa. Moi manu ke sorom lagya pra na, screenshot kuri kena rakhibo koile bi etu khan tu bacha khan bi dikhi loi to na. Etu pra direct direct moi block hoi kuri di ase aro delete kuri di ase. Sorom lagya to manu bi dikhibo to na. Alag kotha likhibi na, apni moi ke gali dibole mon ase, gali dibi na. Apni biya ase, apni thik nai, eneka gali dibi na. Hoile bi iman biya biya kotha tu nagali dibi na de. Apuni tu moi ke gali di ase, hoi, moi manise, moi ke gali di ase. Hoile bi alag manu bi dikhe tu na. Etu pra iman biya tu nalikhibi na nohoi. Apuni ekla nohoi, moi ekla nohoi. Aro kunuba bishi manu pra koise moi ke YouTube te nahibi koi kena na. Hoile bi etu tu apuni la baba la platform nohoi to. Etu khan bi olop bhabana kuri kena kobi. Apuni moi ke sabole mon nai, nasabi na. Unsubscribe kuri kena ulai jabi na. Na. Iman ahi kena tumi la shakal sabole mon nai, tumi la awaz hunibole mon nai. Etu khan koi thakibole kam nai, ulai jabi, eku nohoi to. Unsubscribe kuri kena ulai jabi. Sahi nasabi na. Jobor josti sabi kowa tu nohoi to na. Etu pra moi apni ke request kuribole mon ase. Apuni moi la shakal sabole mon nai, ami la awaz hunibole mon nai, unsubscribe kuri kena ulai jabi. Eku nohoi de. Aro moi age te kowa nishina na, etu channel bi warning mari kena ase. Eku nohoi. Na, kun kuri ase, Isor hi jane ase, eku nohoi. Hoile bi ek din na ek din tu jani jabole ase na. Etu bishi sundor, handsome bola Bihari etu karne na ami la family te, ami la life te bishi problem di thaka tu etu Bihari ase de. Apuni khan najana manu bi bhal pra sai lobi etu manu e. Sundor bola, handsome bola na, sundor bola etu karne na ami la family te, ami la life te bishi barbad kuri kena, bishi disturb kuri thaka tu etu ase de. Bhal pra sai lobi. Etu manu pra hi ami la family te iman disturb kuri ase. Etu manu pra hi ami la family te iman barbad kuri dia tu etu manu ase de. Etu manu tu ki laga cheez ase najane, ki laga ase najane. Tai karne kiman ghor te barbad kuri ase. Aro kiman budnam kura tu etu manu karne ase. Etu manu tu ki la cheez ase? Naga manu khan bhabna kuri sabi. Etu manu karne na ami khan ke iman troll kura, depression, trauma te rakhi dia tu etu manu karne ase. Aro last te tu etia tu channel ekta tu khai loise aro etu bi warning mari kena ase. Etu karne na morom pra moi la mota la support kuri dibi koi kena moi apni khan ke request kuri ase aro bi next video te ami khan log kuribo de.